Thekhinolodzhi I dzula tshi khou khwinifhadzea tshifhinga tshothe. Vhonevho yeneyi thekhinolodzhi I khou shandukisa vhutshilo havho nga nḓilaḓe. Thekhinolodzhi dzine dza ṱoḓa uri khomphutha dzi ite mishumo ine ya anzela u ṱoḓa vhutali ya vhathu kana artificial intelligence yo no tou vha tshipida tsha vhutshilo hashu. Izwi zwi khou ḓa nga murahu ha khwinifhadzea Mvutshelano ya ndowetshumo ya vhuna kana fourth industrial revolution. Mubveledzi Clive Mboyi o dalela vhaṅwe vha vhadzulapo vhane vha khou edzisa u khwinisa vhutshilo ha vho-radzithekhisi na vhathu vha no funa zwiḽiwa vha songo vhuya vha ya mnangoni wa vhengeleni. Izwi vha khou zwi kona nga u fhaṱa dzi app dzi no leludza vhutshilo havho. Kha ri lavhelese muvhigo a suyo. Vhunzhi ha vho-radzithekhisi a vha ḓivhi uri vhareili vhavho vha reilisa hani thekhisi dzavho. Vhaṅwe vha tou pfa nga mavharivhari uri thekhisi dzavho dzi khou reilwa hu sina vhulondo kana vha vhona nge dza thula. Vho Mbabalelo Mabogo ndi muthu o aluwaho tshiṱirikini tsha Vhembe, fhedzi zwa zwino vha Cape Town nga u shambila. Ava ndi mufhaṱi na mubveledzi wa thekhinolodzhi ine ya vhidzwa upfhi quick locate. Miṅwahani yo fhelaho vho ḓa na muhumbulo wa u thusa vho-radzithekhisi. Vho mbo ḓi thoma u fhaṱa iyi thekhinolodzhi ine namusi I khou thusa vhaṋe vha dzi thekhisi nga murahu ha u pfa zwililo zwavho ramabindu avha. Thekhinolodzhi iyi yo kona u sumbedza uri thekhisi dzi khou tshimbila hani, gai nahone nga luvhilo lungafhani. Tshifhinga tshinzhi nda ndi tshi dzi vhona dzi thaidzo dzine dza vha uri vhathu vhane vha vha vho-radzithekhisi vha vha nadzo nga maanḓa dza dzo manager mabindu. So nda dzula tshiṅwe tshifhinga nda humbula ngazo nda humbula uri ndi khwine ndi tshi kona u ḓa na solution. Ndi thaidzo ine ya vha uri noni I complicated nyana, I sophisticated nyana, I ṱoḓa u thoma u humbulwa zwavhuḓi ngayo. So nda humbula ngayo nda amba na vho-radzithekhisi nga hanefha vhane vha vha uri vha vha khou dzi expressisa dzi thaidzo. Nda pfhesesa uri thaidzo dzine vha vhona ndi dzifhio, then nda vhuyelela zwino nda ḓa nda fhaṱa team ine ya vha uri ya kona u fhaṱa iḽa app ine ya kona u solve dzi thaidzo nga nthihi nga nthihi. Kha muṋe wa thekhisi iyi app I mu vhuyedza nga zwifhio? Ri release app ine ya vha uri I a kona u vha vhudza afha kha phone yavho uri thekhisi dzavho dzoṱhe dzi afha, driver wavho o thoma nga hetshi tshifhinga ende o fhedza nga hetshi tshifhinga. And namusi arali vha wana uri a vha khou ḓa thekhisi yavho I tshi shuma, vha a kona u rumela signal kha thekhisi yavho uri namusi a I nga ḓo shuma ana muthu ane ḓo driver I ḓo driver futhi ndo rumela iṅwe signal. Ndi iṅwe nḓila ine ra vha uri ra ri khou ngo fha vho-radzithekhisi control uri vha kone u manager dzi thekhisi dzavho dzi tshi shuma dzi ḓo shumisa hani. A si mafhungo a u sumbedza fhedzi uri thekhisi dzi gai zwine app iyi ya ita. Mathomo ri tshi thoma ra khou thoma ri solve any thaidzo uri thekhisi dzavho dzi gai. Mara vho-radzithekhisi vha ḓa vha dovha vha dzula na riṋe vha ambara vha ri Mbabalelo ndi khou zwi pfa uri app yaṋu I khou mmbudza uri thekhisi yanga yo bva hafha ya ya hafhaḽa nga tshiḽa tshifhinga na dzi load dzo iteaho ndi hedzi noni. Mara tshifhinga tshinzhi wana uri wa sa ḓivhi uri tshelede yo itiwa ndi ngafhani kana vhathu vho dzhiwaho u bva vha tshi khou ya Thohoyandou for example vha tshi khou ya Nzela ndi vhangana, vho dobiwaho nḓilani ndi vhangana. So zwone zwe ra thoma u develop artificial intelligence. Artificial nonga u tshi pfi artificial intelligence ri khou amba vhutali ho nonga ha kholekhole nyana hune ha vha uri u a kona u I funḓedza khamera uri hezwi I tshi khou sedza I kona u vhona ḓivha zwo uri I khou vhona mini, I kona u ḓivha uri vhathu ndi vhangana, I kona u ḓivha uri vho dzhiwaho fhaḽa a si vhaḽa vho tsaho fhaḽa. Vho Mbabalelo vha ri u swika zwino hu na thekhisi dzi linganaho zwigidi zwina dzi no khou shumisa quick locate kha mavunḓu o fhambananaho. Ri tshi thoma nga maanḓa ra sa tou vha na marketing ya strong u tou vha uri ro vha na like ngori vho-radzithekhisi vho I takalela nga maanḓa dzi app yashu vha kona u thoma u vhudza vhaṅwe. Ndi yone he ra kona u vha na national market ngori vha tshi shumisa vhaṅwe thekhisi vha I takalela nga maanḓa nga nḓila ine vha vha uri vha fhedza vha tshi khou vhudza vhaṅwe tshiri vhonani nṋe business yanga bindu ḽanga ḽo no improve nga maanḓa ngori ndi khou ḓivha na zwo uri thekhisi dzanga dzi gai tshifhinga tshoṱhe. Vha tshi zwi amba nga maanḓa vha ri namusi hano maḓuvha namusi ndi tshi lala ndi a lala. Zwi amba uri ndi vha ndi na nthu ndi sa vhileli uri ndi ḓo wana call ṱhawe nga 3 o'clock tshi pfi thekhisi yanga yo dzhena kha accident ndi songo zwi ḓivha zwo uri na uri thekhisi yanga I khou shuma. Vhunzhi ha ramabindu vha dzi thekhisi dzashu for example hezwi thekhisi dzi tshi swika hayani dzi tshi paka vha a kona u I tsima nga founu
zwi amba uri a i nga ḓo takuwa futhi u swika vha tshi thoma vha i dovha vha i funga nga founu futhi, and zwone zwine vha make sure uri na business yavho i vha tshi khou aluwa, vha khou manager risk hu sina na uri hu ḓo vha na dzi surprise dzine dza vha uri dzi ḓo affecta kuitele kwavho kwa tshelede. Zwino ngauri vhane vha dzi taxi nga kha app iyi vha vha kona u vhona uri mureili o ṋamedza vhathu vhangana nahone lungana, zwi sia vhareili vha sa koni u ḓiitela masheleni avho a nga nṱha ha muholo, zwine izwi vhareili vha nga zwi sa ṱhula. Kha road map yashu hu na dzi thekhinolodzhi dzine dza vha uri khou ḓo dzo developera dzi driver, for example vho driver ndi vhathu vhane vha vha uri vha shuma nga maanḓa, vha shuma ḓuvha na ḓuvha, vha vuwa nga vho 3 vha fhedza mushumo nga vho 10, ndi vhone vhane vha vha uri the real workhorse ya dzi industry. So goal yashu ndi uri 2 products from here, ri na product ine vha uri from a developer u rewarda dzi driver, to vha uri ri nga si swike hafha ri sathu solva uri taxi dzi gai. Vha dzangano ḽa vho-radzithekhisi ḽa South African National Taxi Council kana SANTACO fhaḽa vunḓuni ḽa Western Cape vha ri nga ngoho izwi zwi khou thusa vhukuma kha nḓowetshumo iyi. Our members are happy, those who are already using the technology, especially the ability to see what is happening inside your vehicle as it operates during the day. Obviously, there are some challenges because there are areas where maybe coverage is not that strong, but overall the technology works and our operators are happy with it. Vho-Hermanis vha ri vha khou ḓo ṱanḓavhudza tshumisano iyi to see how we can broaden the partnership and how we can ensure that in partnership with Quick Locate, the technology is used expressly to address the safety concerns that our passengers have when they get onto our vehicles, and also how these vehicles are then driven on the roads, because we know there's a lot of bad driving that is associated with the minibus taxi drivers. Khabari ri ḽi nepo ri thome ri yo nwa maḓi ri khou vhuya usikani. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha mbekanyamushumo ya Zwa Maramani. Kha ri se phanḓa na u sedza muvhigo washu une wa kwama mafhungo a thekhinolodzhi. U bva fhaḽa ofisini dza vha SANTACO ro mbo ḓi livha thwi ringini ya dzithekhisi ya Khayelitsha. Afha ro ḓo dzula na vho-radzithekhisi uri ri tou pfha nga vhone vhaṋe uri iyi app vha khou i shumisa hani, vha tshi ri ṱalutshedza vho zwi vhea nga iyi nḓila. Quick Locate usinceda kakhulu malunga nabatata sisebenza nabo bango-driver. Into eyenzekayo vha ri Quick Locate i thusa nga maanḓa uri vha kone u shumisana na vhareili, ya vha thusa uri vha kone u vhona uri goloi i khou tshimbila nḓilani yayo naa. U ya kona u founela mureili wa sa mu wana, u ya kona u tsima goloi. Uzama umfonela ungamfumani efonini yakwazi uyicima imoto kule Quick Locate. Laba kwengo-driver bayoyika kayinetreke uyakuxelela ubheke endaweni ethile athi lungu uzakucela ubheke endaweni ethile uyayazi. Ava vha ri na vhareili vha i shavha ngauri ya kona u sumbedza uri vha gai. Vha ri a zwi fani na kale he wa vha tshi ṱoḓa goloi unga u khou ṱoḓa zwifuwo ḓakani. Imoto akakayiboni ngoku kufuneka sikhangele imoto ayingathi sikhangele inkomo, ubone ukhangela inkomo entabeni bezingabonakali. So umuntu ongenayo makayifake le tripod kakhulu. Iyakunceda ke nalapha ekusebenzeni. Iload eziyakwazi uzibala ubana bayi. Ava vha ri iyathusa na uri u ya kona u vhala vhathu vha re nga ngomu. U ya kona u vhona uri yo ṋamedza vhangana na uri gai wo sedza kha founu. Ngauri tshelede i dzula na mureili ḓuvha ḽoṱhe, vhone vha i wana vha tshi tshaisa. Kale yo vha i tshi swika i songo fhelela, zwino vha i wana yoṱhe. Siyancedakala ile track yakwa Quick Locate. Ukumnandi ukhokhelwa ngabantu abasebatsha. Ngabo aba beza nalo mcimbi malunga nosinceda bezimotweni.
ava vari zwi a takadza u vha na vhathu vaswa ngauri vha ḓa na nḓivho ntswa u fana na vha quick locate na vhareili vha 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 sa ḓivhi uri thekhisi ndi ifa ḽavho na vhana vhavho u bva tshe ya swika quick locate zwoṱhe zwi khou tshimbila zwavhuḓi. Uyena uluncedo kakhulu. Imoto ngoku awuyifuni njengenkomo okanye igusha, uyifuna ijonge efowunini. U ya nga muvhigo wa 2021 wa Roger Wilco, ikonomi ya zwa zwiphaza i engedza phesenthe 5.2 kha ikonomi ya shango. Ramabindu wa thekhinolodzhi vho Talipani Mamapa vhane vha ḓivhiwa nga Talipani Banks vho vhona tshikhala tsho vulea kha u luluṱa. Vho ḓa na muhumbulo wa u fhaṱa spaza its, thekhinolodzhi ino kwamana na zwiḽiwa. Nga 2023 vho mbo ḓi fhaṱa iyi app ine wa renga zwiḽiwa henefho kha app nga kha luṱingo thendeleki lwau iwe muṋe. Zwiḽiwa zwezwo zwi mbo ḓi ḓisiwa kha murengi huṅwe na huṅwe hune a vha hone. Muhumbulo uyu wo ḓa hani? Ndi ngauri zwiphaza zwo ḓala mara zwi fhethu zwi guma somewhere. Ndi uri zwiphaza zwone ndi nga wana zwi khou rana for 10 years mara a tshi huli changa supermarket. Asuri tsho design uri tshi sa hule. Ndi ngauri muthu ane khou tshi rana ha ḓivhi uri a nga scaleisa hani business ino nga and zwino nga tshifhinga tsha technology hu na dzi system dzine dza nga muthusa uri instead of a ite 20,000 a nga ita 50 ngauri zwino ha khou attracta vhathu vhane vha vha tsini naye fhedzi. Hu na vhathu vhane khamusi vha 7 kilometers far vhane vha nga order nga system ine zwi amba uri zwi khou engedza dzi order dzawe nga ḓuvha because khere hu na vhathu vha 20 vhane vha khou kona u ḓa kha ini ngori vha kona u tshimbila ne na technology ni ya kona u ḓisa vhaṅwe vhathu vha 20 futhi ngauri vha tsini vha kona u order. That's ni go increase a business value nga ene nḓila. Vha ri zwiphaza zwi no shumisa iyi app zwo no vha zwinzhi zwa zwino. Ri na zwiphaza zwo no fhira 7,000 something but zwine zwa vha active ndi 4,500. Zwiphaza, dzi grocery stores na dzi restaurants vha ro rengisa dzi kota, dzi mala mkhodu, makwanda zwo no nga zwezwo. Yeah, so over 4,000. Ra dovha ra wana dzi customers zwo no fhira probably 90,000 plus now. Yeah. Zamburi nga ndani naho wana dzi clients dzo ralo kana zwiphaza zwo ralo una mishumo ine ko create ine ko sikiwa nga minzhi nga maḓi. Yeah, so kharskori khaziphaza zwine nda khamba zwone zwa 4,500 arsikori zwa 500 zwi ndi zwone zwine zwa khou itesa nga maanḓa tshelede nga ḓuvha instead yo ri khere vha tshi khou ita khamusi vha ḓa vha khou ita 1,000 nga ḓuvha zwino vha vho ita khamusi 3,000 nga ḓuvha nga vhege ndi probably almost 12,000 ine i khou increase value ya ila business. Wanda vha khou thola muṅwe muthu ane u ḓo vha thusa nga u bika riṋe ri khou thola vhaṅwe vhathu vhane vha ḓo thusa nga u deliver mishumo mivhili miraru yo creatiwaho for that and then multiply this across other spazas and restaurants dzine na dzone dzi khou rengisa in the same frequency. So ni khou engedza mishumo ine yo vha isa khou vhaliwa ya vhathu vhane vha na license, vha na scooter license and things like that but now vha na access and muthu ane a vha uri una tshiphaza vhathu vha humbula ungari khamusi khou ita 10 rand kana vhathu vhane vha vha na tshiphaza mostly on tshiphaza idzi vha khou ita more than 50,000 nga zwithu zwa normal nga kota zwino khere na zwiraru u khou ita over 150 200,000 ine i fhira muthu ane o funzea nga maanḓa ene ndi vhona ungari ndi yone nḓila ine that's how we can ri nga create mishumo ngayo. Yeah. Kha vha vhe vho ḽi fara nga u ralo ri thome ri yo u nwa maḓi hafhu ri khou vhuya hu sky. Ri a livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe kha fhungo ḽa madekwana a ṋamusi. Kha ri se phanḓa ri thetshelese zwa app ya zwiphaza idzi. A si vhoṱhe vhane vha kona u shumisa thekhinolodzhi. Zwo ralo iyi app ya spaza is i tou shumisa hani? Hu na app tharu. Hu na app ya customer na app ya merchant na app ya driver. So khere ni customer ni ḓo downloada app ya customer if it's spaza it and then na ni tshi tou downloada ni ḓo choose uri ni funesa mini zwiḽiwa nga nḓila ine ni nga ngomu
ni a kona u dzhena kha category ya zwiḽiwa kana kha category ya dzi supermarket. Na dzhena kha category ya dzi supermarket ni wana dzi grocery stores dzo fhambananaho, dziṅwe dza local na vho BP Express dzi hone hanefhaḽa na vho Easy Price na dziṅwe dza local dzine u fana na Louis ro dzhenisa Firefly na so any supermarket ya kona u dzhena kha dzi restaurant, ndi restaurant dzo fhambananaho kana ndi zwibodoni kana ndi vho manenzhe kana ndi mini vha nga ngomu vha khou rengisa spaza iyi. So ni a kona u dzhena na vhona zwiḽiwa zwi re ni khou funa zwone for ṋamusi kana ni khou nyaga magwanda ni a ri ndi khou nyaga hezwinoni na ya kha card na pay na badela, ni tshi badela and then merchant u ḓo receive order a prepare zwiḽiwa, a tshi prepare zwiḽiwa driver ane a vha tsini u ḓo i vhona heiḽani order a ya i dzhia before a tshi fhedza u prepare then they deliver. Vhoṱalifhani vha ri iyi app i khou shuma kha mavunḓu a sumbe vho salelwa nga u dzhena Eastern Cape na Free State. Tshiṅwe tshifhinga u ya wana zwiṅwe zwiphaza zwo fhaṱiwa fhethu hune hu si vha na tshitentsi. Nahone thekhinolodzhi na yone i shuma zwavhuḓi fhethu hu re na network. Khaedu dzine vha sphaza idzi vha ṱangana ngadzo ndi dzifhio? Challenge khulwane dzine ra ṱangana nadzo ndi dza network because hu na fhethu hune kha dzi area dzine rine ri khou zama uri ri vhe na kha dzi township na dzi community na city as well, but hu na fhethu hunzhi hune network a i fari zwavhuḓi, u wana uri a vha khou kona u wana dzi order dzavho dzine dza khou dzhena nga tshifhinga, so zwi delaya performance ya order kana wa wana uri a vha tu tou kona u shumisa technology. Zwi amba uri khou funa u vha na team ya dispatch ine ya vha khou vhudzisa uri vho vhona order na, so zwi vha swika tshifhinga tshine dzi order dzi a ḓala kha riṋe ka system lune a ri koni u vhudzisa muṅwe na muṅwe wa wana uri khou baiza kha dziṅwe dzi order. So ndi zwithu zwine ni funa u dzula ni khou continue u educate muthu uri vhathu vha re na zwiphaza uri vha kone u shumisa system, and na dzi driver na dzone wa wana uri muthu wa tshiphaza kana muthu wa customer ha ngo vhea address ya vhukuma, a ri uri wo ṱavhanya wa senda address ila kana wo ṱavhanya wa i nga u posa tsini but it's not exactly there. Mara kha muthu ane order zwi a frustrate customer la zwithu na customer na yene i pfunga ri system ya i shumi, mara a zwi khou amba ra i shumi ndi ngauri a vho ngo vha patient vha enter exactly the address kana driver i khou baiza u wana shop ngori zwiṅwe zwishopo dza hone u wana uri a dzi tu vha na tshitentsi tsha straight, u wana uri dzi vhukati ha nḓila, so na musi vha tshi vhea pin a i ngo bva zwavhuḓi, u wana uri bike i khou ima huṅwe fhethu hune a si hone hu khou na mvula, wa wana a tshi khou dzhiga ri a thi u vhoni, you know, so hu na dzi challenge nga dzedzo. Vhathu vhanzhi vha tshi thoma mabindu hu vha hu na ṱhuṱhuwedzo yo iteaho, afha yo vha ifhio? Miyanga vha tshi rengi vha na tshiphaza Louis na tsha tshi raniwa nga nṋe ḽa tshiphaza, so plane ndi ya uri ni thuse muthu uri a khamusi a tshi ita 4,000 nga ṅwedzi ni muzama u muthusa uri a ite 20,000 nga ṅwedzi kana ni zama u muthusa uri a ite 30,000 nga ṅwedzi, a thuse family yawe, a ise vhana vhawe tshikoloni nga nḓila eneyo, and na kona u thusa muthu muthihi and your game plan ndi uri ni vhe na vhathu vha 50,000 you will make direct impact. I think ndo motivatewa nga zwe nṋe nda ṱangana nazwo musi ndi tshi khou hula, you know, ndo rengisa and vhathu vhanzhi vha tshi sedza u rengisa vha vhona ungari ndi khou shengela nyana ndi khou tambula nyana, so mathina kha riṋe u vho training and zwino ri tshi khou builda dzi business dzine dzi khou compete kha global level a si uri a zwi mangadzi, no no tshimbila 20 years of doing this, so ni na training ine no gudiswa ni kha ḓuvha muṱuku ine ndi vhona ungari vhaṅwe vhathu vhaswa vha funa u zwi thoma zwino kana vha khou delivera kana vha khou rengisa, a ni ngo funa ni ṱuwe ni khou humbula ungari muṅwe muthu u ni dzhiani, a ni khou ya nga muṅwe ni khou ya nga ini muṅwe. Vhaṅwe vho no shumisa app ya sphaza idzi ndi vha Manenzhe Enterprises. Vho Samuel Manenzhe vha ri iyi app yo leludza mushumo na u hulisa bindu ḽavho. Vha sphaza idzi ndo thoma u shuma navho nga ṅwaha wo fhelaho ndi 2024. Vho ḓa vha approacha vha ḓa vha ṱangana na vho riṋe vha ḓa vha ri sumbedzisa zwo ri vha na app ine ya nga ri thusa kha bindu u vhambadza u deliver zwiḽiwa kha vhathu vho fhambananaho mahayani, dzi ofisini na fhethu ho fhambananaho, so ra thoma u shuma navho ṅwaha wo fhelaho ra vhona ri khou shuma zwavhuḓi navho. U bva tshe ṅwaha
Okay, ṅwaha wo fhela zwino ndi khou shuma na vhathu vha SABC. Hu na difference ine khou vhona nga maanḓa kha clientele yanu? Hu na different khulusa ngauri vha ri thusa nga maanḓa u deliver zwiḽiwa nga maanḓa nga zwifhinga zwa dzi lunch, mara ri a kona u vha uri ri khou kona u wana vhathu vhanzhi vhane vha khou ṱoḓa zwiḽiwa zwine vha zwi deliver, so zwi ita uri na riṋe kha vhuvhambadzi hashu ri vhe ri khou ya nṱha. So zwo ri thusa nga maanḓa ngauri ro vha ro no lingedza zwinzhi kha u ita delivery nga riṋe vhaṋe, mara ra vhona zwi khou tou tshimbila zwavhuḓi. So ri tshi wana vhathu vha no nga vhutali fhani kha spaza idzi zwi a thusa na uri riṋe ro rali ri vha ri khou focusa kha u rengisa nga maanḓa. Zwino arali ro wana muthu ane ra ḓivha zwa uri vha shumea navho zwavhuḓi, vha deliver zwiḽiwa nga nḓila yavhuḓi, zwo ri thusa, zwo ri ita uri ri aluwe sa business. Vho manenzhe vho vha na mulaedza kha vhaṅwe vhoramabindu kha u shumisa thekhinolodzhi. Vha nga sedza kha tshifhinga tsha zwino ro no vha vhathu vha thekhinolodzhi kha zwithu zwinzhi, so thekhinolodzhi yo ḓo itela uri leludza mafhungo ashu. Zwino na kha bindu arali vha nga shumisa spaza idzi i ḓo ita uri vhone vha aluwe na uri zwiḽiwa kha musi zwi swike kha vhathu nga u ṱavhanya. So nṋe zwine nda nga tsivhudza zwone zwo uri kha vha wane vhathu vhane vha nga shumisa sa spaza idzi vhane vha ḓo vha itela uri vha wane zwithu zwavho nga tshifhinga nga u ṱavhanya. So riṋe vha manenzhe ri vhona uri zwi khou ri thusa nga maanḓa, zwi leludza uri na bindu ḽashu ḽi tshimbile nga u ṱavhanya ngauri ano maḓuvha hu shuma thekhinolodzhi hoṱhe. So ya nṋe ndi nga tsivhudza vhathu uri kha vha mukwame ṱarifani u ḓo vha fha tshumelo yavhuḓi. Haiwa vhashu zwa namusi ro bika ro vha avhela, ri fulufhela uri ro vha fhaṱusa kha mafhungo a thekhinolodzhi dzo fhaṱuwaho nga vhatuka vha hayani na vhaḽa vho no ṱoḓa u dzi shumisavho vha ḓivha uri vha nga dzi wana nga nḓilaḓe. Aiwa, arali hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao kha vha ri lume nḓevhe ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi. Zwidodombedzo zwashu ngezwo henefho, a ḓo vha madekwana a vhuḓi kha vhone. Yowa.